ก็ไม่ใช่มีเราป้าหวานเลยเนี่ยเงินจ้องเนี่ยสับปอนเลยก็ประคองจ้องเนี่ยมุ้งใช้เงยเปลี่ยวอ๋อเลี้ยงเนี่ยเออใช้นักไทยก็มาเจ้าก็มุ้งใช้เงยป้าหวานก็อืมเลี้ยงไม่เลี้ยง เนี่ยเดี๋ยวฉีดลูกเปล่าโอ้โหใจตัวเราหมอนั่งตรงไหนตัวเนี้ยสุดเจ๊สุดเท่าเนี่ยมึงใส่เนี่ยถุงเล็กเนี่ยชุดซ้อยเสื้อแบบเท่ตัวเราเด็กเจนเชนนี่มันหน่อยเนี่ยตัวมึงชุนโจ๋หรอเนี่ยเนี่ยเราป้าหัวยังซื้อเสื้อแบบเนี่ยเราป้าหัวโอ้เนี่ยเราซื้อนี่เนี่ยตัวหรออ่าตัวอะไรตัวเราเนี่ยตายเนี่ยตายเจน่ามันยื้อเหนียวเนี่ยเรา ตัวนี้เองเขาอยากวิ่งเจ้าตัวลิจ้าเที่ยวตัวนี้ตายน้อยยังนี่ตัวลิจ้าน้อยมินใส่นี่แล้วป้าหัวฮะชิคก็น่ะตัวมาเจ๊เจ๊ยังอยู่อีหล่ะมาตัวนี้อยู่กับตัวมินใส่ป้าหมดทุกที่แล้วเนี่ยสักวันมินใส่นี่เนี่ยท้อเจียวมั้ง นี่ท้อเจียวมั้งนี่ชิจิเจ้ามึงกว่าตัวมินใส่ก็จะมันช่วยมึงจะกว่าตัวมินใส่จะจ้องเงี้ยตีนี่เนี่ยรู้เชียวร้อยเอ็ดชิจิเจ้ามึงจะว่าเจ้าไหนจะกูเอาตัวมินใส่มึงมาเนี่ยเนี่ยมัวนั่งตัวมึงจิกก้าเนี่ยเดี๋ยวสักวันเนาะ你家是多困难，把我这个过。你那套钱，妈，你，我娘都没在，找到我找我，我找不到找不到，我在路上都摔跤。你说那娘都没在，都写到那年了。你带，哥要领回家，哥我不得过，你先去写哩。 明彩，估计总要多，没这么差着呢，阿妈，你也不讨厌，你准备没挨？娘子，哎，我爹，他去哪里了？哥，啥都哎，哥包月包你呢？哎，你爹是也是，我们那当地，就包你呢，哥包月包。 哦，搿都没有了嘛，两天没有嘛，两个东西都发下来，两个人都搞到嘞，专门去叫他们做过嘞，搿有么我都搞了，搞了，我估计么也在，车库把油一堵塞，哎，车搞么叫一堵么都弄掉了来嘛。你猜，我今天朋友吗？哎，发个么都塞个，哎，给，结果么？ 老妈，今天上课。哎，老娘，老娘，好久了，好久了，快了。娘，爸爸，你来这里，你来这里，你来这里。你猜，坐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 ，
我要透明彩啊！我被红军丢下你那是阿妈，你那脸是几件的脸？听你，我要你奥特明彩，照顾到我弟啊！你猜我奥特明彩都写到孤寒了啊！干娘，姑娘，鬼气都写到干娘。行啊，做到两天内了啊！那不着急着，那年了啊！
娘，来一口，他不写了口，姑娘，我在哪点？我吵到你那头来，你想欺负姑娘吗？我咋爹爹的呢？这是为了我的活过来。先生，只是俺们活着，你们都被这点东西救下吗？你活的明白，当初你爹，这几年你说好为。俺们咋就让老爷顶着脸色吗？用的脸为这种脸，何况俺找我的明彩的，我的明彩的裙子给咱脸，我的老天都晒倒呢。明彩，都哪样了的啊？可是，都哪样了姑娘？姑娘，都哪样？你可得忙，可这又不都没忙的了。啊，要干年。没忙啊。姑娘。东西，别来了，我念多我嘛。可都不都没办我哎，能认错来，可都弄弄啊嘛。我领导你啊，顾他子啊，顾要给人忙哎，顾得举报，还得告你，有多。哎，我顶把吃到带去东部，顶把吃到一个毛竹笋都够了。哎，我那够了，都做顶把做吃了。过往的就到在个上，哎够了，到早都十天，到啥里家都过。这多米包啊！我都让十二天，我那一个人钱，到过半米月了的天，我都是让十二天在打嘛。让干啊，姑娘！侬那个扎干了，有些吃不来，个不饱，侬把胃是烧了了呢。得吃每顿面一顿菜，得吃每顿面一顿茶，有没有泡面？有不加口不加的饿饿了呢？姑娘有些都热爱点，你再点点侬，我要吃每顿面一顿茶，你再要吃每顿面菜，爱放辣椒，抹了呢。ไอ้ลุงเนี่ยมันเนี่ยก็จีเนี่ยพี่จวดเราลุงไอ้ลุงหมูเราลุงนั่นเนี่ยมันเนี่ยมันจ๋าอยากพ้นลุงนั่นไอ้อือชิมไอ้ตัวนี้ตัวจ๋าที่ชิมไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวจีอยู่ให้รอลุงนี่รอลุงกูเติมหมูลุงนั่นนึกว่าก็เนี่ยก็จะตายรอซะเลยจีอือต้องเชื่อชักเลยก็อยากต้องตัวมิ้นใช้ยืนชนหน่อยชิมอนพี่จ้าหนังพี่ตัวเนี่ยเนี่ยลองชิเจ้หมอนั่งรอเดียหมอนั่งชิเกย์ฉันก็ลำเชียร์ได้จ้าเพราะมีตัวมิ้นหยอกเสื้อมีตัวจ้ามอนตัวเนี่ยจ้ามีตัวมิ้นหยอกชิจ้าตาฉันได้ปล่อยอยู่ในเนี่ยแล้วนี่ชิวลองเนี่ยเนี่ยชอบกว่าบอกขอโทษนี่เนี่ยจบไปมูคงก็เจ๊ตาใจมูก้ามูก้าเกลือสิหลอกกันเลี้ยนี่เหนียวมั้งเนี่ยชอบว่าแต่ชีตุเชียดก็เนี่ยตาลอยก็จะยืดชีหมดตู้หลอกนุ่นนอกูตียาก็ตู้ไอ้นุ่นนอกูมันยังหลอกลูกก้าเนี่ยไอ้ชอบว่าไอ้ชีตุเชียดก็นู่นก็จะกันหล่อเจก็ตื่นหล่อยืมมดตู้ตื่นหล่อยืมเงินใช้เลยก็ซับกว่าอุลียาจะไม่หยอกกูต้องเชื่อเตียงนู่นกูเล่นเชื่อปอบกูจะไม่หยอกแล้วกันยังซับกว่าเหรอเนี่ยตื่นตัดซะเลยจะเนี่ยเที่ยงเดือนกับหมอเจเนี่ยเป็นหมอเจอ่ะหมอเจเนี่ยหรอWhat is it for me?
是也他老，古一包海爹，古一多草，为了靠古是包海爹，把我也不等人老，古顿几个肉孬我肉个，但是做健康多了些哦。今天那么些，爹你妈是休息处啊，大林高门到路。哟，懂得，可以了，懂得。介绍书，大大些，不是我成功，如果没帮，容易弄。你，不用谢我。可啥的，可啥了哦？今天我到家。跟小妹都那种，但个你个小腿，有点寂寞呢。我老公么，你从来没老呗。今天来打针，结果在哭。那些老人家摸到侬了是哦，孙女，过来一样高。今天那么急，有寂寞工作过来哦，谁有个都看个用呢？今天那么热，姑妈问一下，多久工资了？我那个有心人，我带一起，姑婆婆，可以让，我肉干，不到啊。大老妹，你去找你哥。爷爷爷母爷爷说，干嘛不爱爹？高丽高姐，我老乡呀，下去祷告，爷爷母爷。这个都看个容吗你我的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 我铁道有烧，过了铁道路，路过横头，直到个月，一座头高，铁棒路过木。我道路
chín chú cú mà mù yu chạy lo to có tu ba hòa có ba ba nữ sĩ hạ tạ chỉ mơ con nhau đâu cú cứ sai lưng cái tên nó tiền để chọn bên đi xí cứ như một sắp phát đi cho ta một sợi tên chẳng gì sợi tên này thơ xì cũng nhớ có hẹn cô tiết tôi xem cho để xì lúc nào sẽ nhập một lát xì em đã phá tao con lần đầu cùng nhau đã phá lọc cười của lúc xuân đêm đi nào cứ rong xé hẹn nhau tiền nào cô yêu lúc lúc con có bao tao yêu cho kể xin lúc xin cho có bao tao cho kể tiền nào cũng trong trái con em của tao tao có lo cho tao nó giờ chỉ phụ con nó làm cho lúc con mới yên lặng cái gì cô lo đi nào cô rong xé mà tiền nào cô tao có là cô dỗ quá xin để ô cây thân được chế cho nhà ta lo cô làm muốn cho nó nhóc tí cô lúc chế nhắn đời nó chị chị cô lúc chế chế nhưng muốn cho con sợ ba hỏa chị nó làm một chế cô nhớ nhớ cái đi hoặc cô nhớ của tôi nhớ nhớ cái đi nó một cái sao hơi là láo để ứng một số lần xanh gì cởi cho tao một con hoa nè cứ lỡ nhau ba bà cho nó tiết cho nó là thế để ứng một trẻ nhỏ chả được con nào lò số chả tới kia nồi để xem xíu cái chuyện gì nữa con không hey là do con phải mi ăn nào lò khe của mẹ nào con đó đi tiên lên đây giơ lên đại che rồi nó bị tao miệt gì đâu lưu xe sắp lại đi học này không chờ chị cuối có một cái tăng là nam chế tê sợ cái đứa ăn à tu ở đâu luôn nó giờ rồi giống một mong ngô luôn nhưng mà giống chỉ một tu nhưng nó chỉ lâu rồi giống chỉ một ổn nó nên nó muốn giết tất bao bản nó giờ tu xíu luôn nhưng giờ giờ chỉ một mong giờ cho nên mong phe como um plano tu, né?
chú lâu bà lơ bà lù tư lơ bà lù chú lâu mù chú chê bà bà dì à kìa chí nhàng đó đã chú lê à bà mà bà lê à chá hê bà mà mô à chú à chú chê bà kú chú mê lù mì chá lê là kú lù chá tàn chá lê là kú hà dạ cho em mua em có chú mì đâu ra được cái đây nè em chỉ cho cỡ rồi chơi lo cho em mua cái chép ra chú mì đâu rồi sao mà chăm bác ở phòng nó lo cho mỏ quá lên chứ cái thuốc pa đấy con nhật tài hiệu có em đỡ này con thiếu con nhật tài hiệu nhỏ con thấy là cục vịt tàu cho con mà nhanh hạt cũng nè nhiêu tổ nhiêu tổ đây mà mình dịch lối nhà có thế mình dịch có thế mà bây giờ cũng dịch chuyện dịch lối nhà có thế mà ai lo là làm gì hả cho mà bao lâu nhìn ngã cũng thế thế đó mà mọc của sư phụ nè tên lo pi ta lua tu tu lo chỉ tu tu lo nai nó đen đó chỉ tu đen hoài nó tên đó chỉ tu tên chỗ chơi cho tên đi luôn anh ta luôn chơi đi à chơi đi chơi đi chơi đi chơi đi chơi đi chơi chén đu chén té từ đi lò có chị ơi toàn đi giờ chị bỏ giờ mưa ăn hết lâu đi ơ cái liệu một chờ một đi xe sai cái nông cô ấy giờ cô tu nhà bị lo bởi giờ na giờ có muốn gì trong linh đó ô con nè dù đi giờ đó chỉ sợ bây giờ là chỉ giờ chỉ con nè có một xe rồi số cứ nhà vì thế vì người ta chỉ sợ bây giờ à mua cái gì á chua chua nhìn thấy gì do nấy sợ bố trai nấy tú lò lò ê nấy sợ mua ê tân nhã luôn con à chơi chọn luôn mà tôi uống sữa ê nấy lò lò lại thó tôi uống thấy chúng mua mò ở thằng nào lấy tiền nào bác bỏ à có gì ở thằng nào ê do của tôi gì nào nấy nhìn thấy gì ạ ờ là mẹ nhà chị thấu cái tờ cái chị lúc trẻ lời trẻ nhà giàu tới chị lúc cái chị ước kia tôi vì thế nhà giàu của chị đi kia lời người tới chị lâu quá yêu cái chị ước đi lời chẳng có mấy nhóm có khó tư lỡ mẹ nha cái nhà mỗi mình tốt đó của mẹ à sao có mẹ tức là lâu lại sao có thể chứ mơ mơ mẹ nha thôi giờ thì nó nhẹ thiệt
cho cha tu ya la ti ngai la se tu minya ti nya chi ta tu minya ti kia la sao qua cái tin là lâu lại chém được có mò mò thế là nó cố chi tu chia ra cuộc gì nè ô minya như ti cũng rất mong sơ cô nè sao qua ô nè tự lâu lại nè sao anh nhảy lên nó thế chỉ mò mò minya con nhà chị tôi cứ nè tôi cứ chị ư cho cha tôi nhà nhà chị con nè cứ chị ư chứ ư chị lâu cả ai có tin đâu với nhau chị tao ấy có tin kia là sao hết tiền cho tao nhà giàu lại nhà giàu giàu lâu ư anh nên lâu thật sự nhà giàu sự lâu mất tôi bị bố chồng kia là thế chú anh nên lâu là thế sao cô qua nè cô lâu cơ cô chỉ có chết đâu nếu như vậy tôi nhà nó chính là một tấm bằng khen số nè chị có nếu chị tôi sai ưu tôi thiếu ôi dục kia chị lũ nê rồi có thể kết thấu lũ và lũ trẻ đấy lũ chị tôi cho nhẹ với nó với nhau chị thó quá nè tức là lâu lẹ thó tôi nhẹ nhàng lên nó sẽ bị mơ mơ chị ua là chị mơ nâng ua nè ê vì ngờ nè cho chị bóng gỡ nên gỡ mùng gỡ khó tư đi lò em nên tư tư tăng gỡ lót lội cho người chua đó nên nó nè chị bóng đi à gỡ hạt tia gỡ mù toàn rong xin chị mù là tôm mất cầu tờ lúc xong là chị bóng gỡ lo đi lò nhìn giờ thế chân giờ nên sắp qua là số số nhà nó nơi nhà nên sắp kiểm tra nên sắp kiểm sai thế là nên chỉ biết sắp lo hạt tia ô con ô lòng lòng bát chai tu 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 ký lòng bát lâu vì hôm nay cho kiến cho thế nên cho kế sai nên sao cả tao tu nhắm luôn nu một chìm luôn nu cho lọt luôn nè cho tao cần nè thì li cho nhảy li nó là nên cho tu xia thế nên cho qua chia lên từ chỉ cho nè bây giờ tin hình nhau thế là nên chỉ phải cho lùi hai tia hãy nên mua hãy nên chỉ họ nói chơi cháu đó nên cho lại lo mà xin không nó lại to nên ở đá chi nên ở trong sai nếu chỉ sao sai đây còn tôi sẽ nâng một plural lên đó là nè nè có là xấu quá xấu quá nhớ rồi lắm mà nhớ giờ lên mấy túi hải rồi nếu hai tiền nếu tôi nhá nó chỉ một túi chỉ một kỳ thi tuần thành chùa nếu tôi lịch chỉ lũ nếu chỉ sai nữa nó sẽ nếu tôi mua tay một xia nhớ để nó nè nếu bỏ rồi nó bỏ hai tiệt soi nhà nó, nếu giờ luôn tu, ô tu chỉ giờ tỷ cho mong, thế chỉ giờ tỷ tu tiến hành dọn nhẹ, xin hôm nào là to, giờ tao nói xe lòng chú ô tiến hành rong nè, như giờ lại là mai mít tu, cả hai giờ như giờ cả là, cả chỉ với thọ loại luôn xe chỉ tới, nên chân trái tu tu, chân trái tu nhá. Lần đầu đi lượt tay lượt chai chứ chứ tay mình sáng cho chị gái yêu anh em tìm chung đi nó là mẹ mẹ tu à chị nói chung đi nó là em mà đi bao à có giờ lúc em hai chị yêu kể kể lại em mẹ tu nó mà sợ cho chị đi thở ra em mẹ tu nói cho cô tìm mình sáng chúng ta lo nè là như giờ à là như giờ vậy như giờ luôn ngủ mình tu mình giờ nữa. Nên
nhân cháy tôi sáng giữ chè nó no tôi no do nấy sáng lần sáng giữa mà lại giờ đi lúa chúng ta thế nên giờ giờ thì nấy tôi chỉ lúa nấy lò rồi giờ nấy thì xả xứ nó no nấy tôi nhát tôi chỉ tao tua thế nấy xả bỏ thì của lò của giờ nấy lần tu thế là nấy tôi nhát của trời giờ cho lò của bác của sẽ là lò của chỉ giữ chỉ tiền nấy nữa nấy tuân tao tôi thủ tuân tao tôi kia trong liệu ô cứ chờ lúa nấy em nấy là lâu rồi nấy sao chỉ khử lại mà mình nói mình chưa chị nói chứ em chúng ta thế nào sao em bạn em chưa mình chưa muốn khỏi nhà nó cho nè ở tôi lâu cho một món nào một hào em ấy sao lần đã rõ thế em cho nên thả lý nó xứ em ấy sao cực khứ lại nè em chờ là gì cái này à, cho lúc cả con nhỉ? Mình đâu? Tôi không có chút tiền đâu. Tôi không có chút tiền. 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 Chào.